Tuni kho hi Tengnoupal ka visit uvin Relief Committee ho. Tua ka toukhompi hi Sia Daniel, Relief Committee a chairman ahin na. Kei chu le ni hetauvin USB kahin. Nidang kana kitho jing u hin KSO hilai a pat a tua hi hiche relief hung jouse hi ama khut a lut. Ama pat a hita chu athah doh kit jiu hin. Hahsat dan ho. Chule tuchan a atohna uva min ijat kithopi am ahilou le, kipana am ahilou le, lunggim ji am, imu thei ji nam ti ho dong ute. Sei jing ta. Relief Committee a lamkai kan tuhna hi, abul in hung kisei le, bui kipat a kona hi, chulai in chun Tengnoupal District sunga hin, ipi ti sei dam, lamkai kihou khom a, meeting kinei khom a, chulai ti bol u te ti ana um behseh pon. Kipat in chun KSO Tengnoupal District a secretary khat hina in ka president pa toh ka kihou hon in, amasapen in, phai sunga um, district sung chapang, numei chapang, chule acheng, service bol a cheng ho, aboi ho hi, evacuation kan pan uvin. 26 Assam Rifle DIG pa lamkaina hin kan bol uvin, hiche evacuation kichai sung kah in chun, keiho district a KSO president pa hin relief chairman ana tuh hin. Evacuation kan chai uvin ken relief chairman ka tuh in ama hi thil dang dang a lhaina thei thei in, alhai in. Hichea kona kan tuh dungjui hin, tuni chan hin government a kon hin, imacha kila kha hih lai in. Anchang ma hin lang pi jong le kila kha hih lai in, lha nga, lha gup lang hitan. Chule, tuchan a hi, Tengnoupal District a relief a um IDP ho kivahna ho hi, a main a hi cash and kind. Angailu ho, akhohsa ho a kona hung kimu jing ahi in. Hiche hi NGO jong hi maithei hintin, chule anei jou officer langa kon hintin, akhohsa ho a kon politician khat le ni a kon jong ahi in. Hichea hi tuni chan a hi, muntina ka taonau hile mi koma, hitia personal tah a ka thum uva ka tao uva, hichea hi kivah jing kahi uvin. Ahinla, tu lang lang hin, government in ipi policy khen tam, Moreh langa kineh holna hi, Kawl langa kona, Burma langa kona hi neo neo a jong kimu ji ahi in. Akichoh tho hi jongle, ahinla, tu hin government in FMR na, Free Regime Movement tiu ham ipi ham, FRM tiu ham ipi ham, chuchu ahin bol u le, Assam Rifle hung strict tan, State Force pasa khat ahin polut uvin, neh le chah hin Kawl langa kona la jong lhasam kit tan. Ahin, Lamka langa kona hahsa lheh jongle, donation kimu kham kham u hi hahsa tah in kipolut in lampi vang chu go ju teng le gun um in. Kei jong kache kha be pon hinla gun um in hichea kona khun. Khatvei jong anchang kapoh u le, emergency in kipolut thei pon, twi lit jeh in ni li ni nga hi katang den uvin. Hiti tobang a genthei tah a kakhosat u hin tutua hi. Tun jong ka stock u hi akichai kon ahi kit tan. Ahinla, asunga committee ho lunggimna ho hi, IDP ho kihetsah pon, IDP mi, eina lou hun kalha a, genthei tah a hung um ho chu, an neh le chah beh chu vat lheh jongle, eima kona podoh thei, kipodoh, akivah in. Amaho koma hin, avat tai ti momo hi akihetsah pon. Ajeh chu lungneona, neh le chah langa min hung jam a, relief center hi lungmon nan bel u jeh chu amaho dingin chun, avat e ti chu vang chu kamchang chu kilhah kha pon. Aum jing e, ti chu kiseipeh in. Ahin, relief committee ho hi kalungkham lheh jiuvin, ajeh chu keiho dinga hi district dang toh kivematna hi ahahsa lheh in. Langkhat a, Kangpokpi lang toh itile, Ukhrul lampi a che ngai hin, a risky in na, risk chu sang in. Churachandpur lang hi a risk chu sang pon, lampi nom pon, kilam vematna hi ahahsa lheh in. Keiho dinga hi, mun dang a kona, outside Manipur a kona, relief hung ho hi, keiho kom, ahung lhung kha behseh poi kiti jongle, kisei khel lou maithei hi, ajeh chu, athah ho dinga hung boi, ala ho dinga hung kiboi hin. Tuchan a vang chu, aum kham kham a, kaki manage uva, hiche aum kham kham ho hi, angailu ho, akhohsa ho, mi phon in peh u, ti di hi jing in na. Hichu hin, tuni chan a vang chu relief a um ho hin, volunteer ho koma hin, avat e ti chu akisei poi, vat lheh jongle, hichu chu keimo kah kaumsah uva. Amaho koma hi, avat e, lunggim hih vo, avat hi e, lunggim hih vo kiti jing a. Avat e, nei ti diu ahi kiti kha lou lai ahi. Tuni na stock kahung ve in na. Nikhat nini khel a che ding ka gingcha tapon na thil nei ho hi. Maban a hi, keiin nang lhangin appeal bol jing katin na. Hoilang gam a um hijongleu chun. Injo a siapa na sei ma bang chun Lamka lang chu Mizoram a pat hung lut thei in. Nidang in Moreh a hi, Tengnoupal a hi Kollang a pat hung lut hin tun a kha phat uva hi. Sei ma bang in Ukhrul lang a pat Kangpokpi lang a pat hung lut ding risky in gu ju leng hi thei lou hi tan tua hi. Monetary a hung leng, a thil a hung ta hi ong le sum beh a hung a le Relief Committee ahilou le Tengnoupal Inpi, Kuki Inpi Tengnoupal na finance account a hi a hin kithupi tei chan na hin kithupi uva. Hiche lang hi, hita hi Lamka lang toh kijop tu nong khu keima tong ka hung in Changlei kilem ahin. Shaktiman i car a tol ahin. Vale, en chang ho ti ho puna ding chu thil hahsa tah ahin. Lampi hi a kijop mat thei na, safe na, a passage chu ei vang. Thil puna thei mo mai lou ji hin. Ahi thei chanin, gampam a um hon. Mun dang a na pang pu ve kati na hi poi. Tengnoupal district di hin gel kho uvin lang. Hiche lai hin relief hi tuni stock ka ga mun, keiman ka mit tan ka ga mun, a bei gu hi tan. Maban a hung pan la na di ho hi. Tua hi khat le ni, amaho pocket jong a so jing u a di sara, kipa um tah khat chu, Pu Benjamin Maten jong, a sahao so jing a vat phat le china hi panpi jing hin. Mi khat chu hi, iti chan chu i panpi jou lou di hi jeh a chu, gampam pam hon, mun lang a na pan na bang uvin, Tengnoupal jong hin gel kho uvin lang, hin panpi jing ding uvin, chule hin panpi be ding uvin ka hin ti mu ve, Relief Committee min in. Ka kipah uve.